Alors, j'avais 15 ans, au sein des nuits sans voile. Je m'arrêtais pour voir voyager les étoiles. Et contemplais trembler à l'horizon lointain, des flots où leur clarté jouait jusqu'au matin. Un immense besoin de divine harmonie m'entraînait malgré moi vers la sphère infinie. Tant il est vrai qu'ici, cette autre reste immortelle, l'âme gravite aussi vers un centre éternel. Mais tandis que la nuit marchait au fond des cieux, des pensées me venaient, graves, silencieux. Devenir large et beau, de grandes destinées, d'amour à naître encore, de missions données. Vague image pour moi, pareil au flot lointain, de la brume où nageaient mes regards incertains. Aujourd'hui tout est su, la destinée austère n'a plus devant mes yeux d'ombre ni de mystère. Et la vie, avant même un lustre révolu, garde à peine un feuillet qui n'est pas élu. Humble et fragile enfant, cachant en moi ma flamme, j'ai tout interrogé dans les choses de l'âme. L'amour d'abord, jamais le cœur endolori, je n'ai dit ce beau nom sans en avoir souri. Puis j'ai soudé la gloire, autre rêve enchanté, dans l'être d'un moment, instinct d'éternité. Mais pour moi sur la terre où l'âme s'éternit, tout s'imprégnait d'un goût d'amertume infinie. Alors vers le Seigneur, me retournant, d'effroi comme un enfant en pleurs, j'osais crier, prends-moi, prends-moi, car j'ai besoin, par-delà toute chose, d'un grand et saint espoir où mon cœur se repose, d'une idée où mon âme, à qui l'avenir ment, s'enferme et trouve enfin un terme à son tourment. Dans tout l'enivrement d'un orgueil sans mesure, ébloui des lueurs de ton esprit borné, homme, tu m'as crié, repose-toi nature, ton œuvre est close, je suis né. Quoi, lorsqu'elle a l'espace et le temps devant elle, quand la matière est là sous son doigt créateur, elle s'arrêterait, l'ouvrière immortelle, dans l'ivresse de son labeur, et c'est toi qui serais mes limites dernières, l'atome humain pourrait entraver mon essor, c'est à cet abrégé de toutes les misères qu'aurait tendu mon long effort. Non, tu n'es pas mon but, non, tu n'es pas ma borne. À te franchir, déjà, je songe en te créant. Je ne viens pas du fond de l'éternité morte pour n'aboutir qu'à ton néant. Ne me vois-tu donc pas sans fatigue et sans trêve remplir l'immensité des œuvres de mes mains vers un terme inconnu, mon espoir et mon rêve m'élancer par mille chemins, appelant tour à tour, patient ou pressé, jusqu'en mes écarts poursuivant mon dessein, à la forme, à la vie même, à la pensée. La matière est parse en mon sein, respire, c'est mon cri fatal, irrésistible. Pour créer l'univers, je n'eus qu'à le jeter. L'atome s'est ému dans la sphère invisible, l'astre se mit à graviter. L'éternel mouvement n'est que le lent des choses, vers l'idéal sacré qu'entrevoit mon désir. Dans le cours ascendant de mes métamorphoses, je le poursuis sans le saisir. Je le demande aux cieux, à l'air fluide, aux éléments confus, au soleil éclatant, qui m'échappe ou résiste à mon empreinte avide. Je le prendrai des mains du temps. Quand j'entasse à la fois naissance, funérailles, quand je crée ou détruis avec acharnement, que fais-je donc sinon préparer mes entrailles pour ce suprême enfantement? Pour arrêter mes pas, point de trêve à ma tâche, toujours recommencer et toujours repartir. Mais je n'engendre pas sans fin et sans relâche pour le plaisir d'anéantir. J'ai déjà trop longtemps fait œuvre de marâtre, j'ai trop enseveli, j'ai trop exterminé. Moi qui ne suis au fond que le père idolâtre d'un seul enfant qui n'est pas né. Quand donc pourrais-je enfin, ému et palpitant, après tant de travaux et tant d'essais ingrats, à ce fils de mes vœux et de ma longue attente, ouvrir éperdument mes bras? De toute étreinte, certitude sublime, il est conçu. Mes flancs l'ont senti s'agiter. L'amour qui couve en moi, l'amour que je comprime, n'attend que lui pour éclater. D'apparaître au jour et nourrisse en délire, je laisse dans mon sein ses regards pénétrer. Mais un voile te cache, et bien je le déchire. Me découvrir, c'est me livrer. Surprise dans les jeux, la force est asservie. Il met les lois au jour, à sa voix, à son gré. Découverte enfin, les sources de la vie vont épancher leur flot sacré. Dans son élan superbe, il t'échappe, ô matière. Fatalité, sa main rompt tes anneaux d'airain. Et je verrai planer dans sa propre lumière un être libre et souverain. Où serez-vous alors, vous qui venez de naître? Où qui naîtrez encore, ô multitude des saints? Saisis tout à coup du vertige de l'être, sortiez en foule de mon sein, dans la mort, dans l'oubli. Sous leurs vagues obscures, les âges vous auront confondu et roulé, ayant fait un berceau pour les races futures de vos limons accumulés. Moi-même qui te crois la couronne et le fait du monument divin qui n'est point achevé, homme qui n'est au fond que l'ébauche imparfaite du chef-d'œuvre que j'ai rêvé. À ton tour, à ton heure, il faut que tu périsses. Ah, ton orgueil a beau s'indigner et souffrir, tu seras jamais dans mes mains créatrices que de l'argile à repétrir.